cheat'ivad . perearst ei sali . võtab suhu . kui ta on 16, siis on juba hot-hot-hot . alla 2 sentimeetri . What's good y'all , siin Märt Jürgen ja ma loodan , et sul on fantastiline päev . täna me perutame satsiga peakale ja vaatame , mis nalja meil seal saama hakkab . päris ausalt ütlen , siis ma ei ole ise ükski aasta peakal käinud . otsad on kõrged , haip on sees , vaatame , mis meile Lõuna-Eestil Otepääl pakkuda on . Let's go . tere tulemast ilusale Pühajärvele . esimese asjana lähme taame telgi püsti ja siis vaatame juba , mis edasi saab . Stay tuned . tere , täna oleme siin , et teha intervjuusid selle äraga . hakkame tegema . okei, tegelikult, mis me tegema peame siis ? Põhimõtteliselt midagi . Aitäh . Ühesõnaga , tegelikult on niimoodi . palju see maksab ? Jaa . Ma ostan ära . aitäh . tervist , härral , kas ma teile intervjuud võin teha ? Tee kamba peale . Davai , tulge natuke siiapoole . Ma olen siin . Ma olen siin . Ma olen Pühajärvel Karl . tere . 5 sekundit aega , anna mulle 1 red flag naistel . Punased juuksed . Must aluspesu . mängija . Must aluspesu . Aus , aus . väga huvitav , parema peakal seda puhast ei leia niikuinii . mul 5 sekundit oli ainult aega , ega nagu rohkem ei antud . ega paremat ei tule . kui ta räägib oma eksiga , väike nuku , kui tal on koledad tossud . punapead . miks väiksed ei meeldi ? no ei ole nii tore noh . kuule , mis sa räägid , sa ise ka tead ju , jumala eest . aga miks sulle meeldivad , kui mehel on ilusad tossud ? no come on , sa vaatad peale , sa vaatad kaugele . meeldiv , stiilne mees . tal on mingi Nike Air Force , see on normaalne , vaata , kui ta tuleb sul mingisuguse , no 3 triipu , vaata , mingisuguse . aga . kas sulle ei meeldi ta kaunad ? Need on normid kaunad . ma ei tea , sõidab Mustanga . väike suguelund . ma mõtlen reaalselt , mis on alla 2 sentimeetri . I've seen it. mikropeenis on 7 sentimeetrit kõvana . kas see on törn ? olen väiksemaid näinud ju . olen väiksemaid näinud . paksud . suured . lühikesed juuksed . jamakad . mis asjad ? jamakad . jumakad , jumakad . 3 väga sarnast vastust , miks ? ei ole lihtsalt attractive . miks mitte ? hea vastus . ma arvan , mustad sõrmed . mustad sõrmed ? jaa , nagu tead , kas küüneaalused on vaata hästi rõvedad , disgusting . ja nagu sa vaatad nagu ja siis nagu varbaküüned nagu , ju . mis asja , palju on ette tulnud sellist asja ? jaa , kogu aeg . kogu aeg on mustade sõrmede ja varvastega mehed , jah ? ma üleüldse vihkan varbaid , nii et nagu disgusting . miks sulle varbad ei meeldi ? ma ei tea , nagu varbad on nii rõvedad . 5 sekundit aega , andke mulle 1 green flag . heas vormis . mehest lühemad . hea vastus . hoolitsetud . oskab hästi süüa teha . mees otsib abikaasat endale . jaa , just täpselt . absoluutselt . võtab suhu . austus . ma ei tea , küsib , kuidas sul läheb . sulle meeldib mees , kes sust huvi tunneb . tore oleks ju . sul meeldib lihtsalt , kes hästi mopsu võtab , onju . noh . heal on . vastused korduvad juba . ilus hääl . ütle kiilakas . naine kiilakas . ilusad riided , noh . absoluutselt , absoluutselt . blondid juuksed . rikas . suured tissid . naljakas . kui ta on tark , ma ei tea , ma ei tea . kui tal on palju raha . kui tal on palju raha . kas te olete koos , ma saan aru ? kas teil kummalgi on palju raha ? ei . ei ole , ei ole , ei ole . kena naeratus . bikiinis . ilus naeratus . see , mis tema ütles . Green flag , ta on pikk , ilus , väga nagu turn on nagu . siis on nagu . siis on paigas , davai . Liisile meeldivad rikkad mehed , aga alateadvuses . ta on nagu selline tots , vaata . Liisil pole mitte kunagi olnud vaeset meest , aga kõik peale seda , kui kõik on Liisi maha jäänud , nad on vaeseks jäänud . Princess treatment . Princess treatment yeah. . selgita . hoolitseb su eest nagu täiega ikka . nagu . on su eest maksma ja särki värki vaata . see ei ole see . mehed taas tegelikult peavad välja tegema , oleme ausad . ei ole , ei ole nii . on ju tegelikult , nagu lähed kuskile oled nagu . kus mees peaks sulle välja tegema no, ? igal pool või ? ei , mitte igal pool , aga vahepeal vaata . isiklikult , olles selle naise mees , ma ütlen , et no okei okay, , hea , hea , mees peab vahepeal välja tegema , aga asi peab olema võrdne . nii et ma ootan , millal sa mulle välja teed , see kõik . nüüd sa said teada , mis mees tegelikult tahab . me ei räägi sellest . kes on rohkem lojaalsemad , kas mehed või naised ? naised . naised . naised . miks ? no mehed on cheaterid . naised . aga miks ? naised . no mehed jah , cheativad naisi räigelt . Te olete kohtanud ebalojaalseid mehi ? jaa , jaa . iga mees . jaa , iga mees , iga mees . päriselt ? jaa , iga kolmas mees . iga kolmas ? aga ülejäänud 2 ? jaa , need ka . siis on iga mees lausa . ongi . iga mees . naised tegelikult . ma arvan , et tegelikult on rohkem naised . aga miks naised ? vahest sa võid mees petta , kui ta on teinud valed eluvalikud , jah . mis on need valed eluvalikud ? valed eluvalikud on , et ta peab peipima mulle suhu .
valed eluvalikud on need, et kui nagu ei käi sõpradega väljas, sa oled paene. Ja kui sul ole pemmi? Kallis mees Eestimaal, kui sa tahad saada Kissandrat, siis ostan talle pemm. Kes on rohkem lojaalsemad, kas mehed või naised? Mehed. Naised. Lõpeta ära, shut up, woman. Aga miks? Mis küsimus üldse on? Palju ma jõuan neid välja õpetada, nagu on ka, et ühe välja õpetan juba sellest peaks piisama. Aga miks sinul? Miks on naised lojaalsemad? Truumad, hoolivad. Käpp! Mehed. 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 Saarad ka mehed. Naised. Naised. Miks te nii arvate? Experience! Meil on kogemust Alisaga, meil on nagu eelmisest aastast kogemust. Mis te tegite eelmine aasta siis? Te võite küsida... Ei, me ei pane piibuta käps! Aga mis te tegite eelmine aasta? Ei, mida, mina ei ole midagi teinud, jumala eest. Ma ei tea, kedas tema räägi, jumala eest. Need ei oska valetada. Ma olen juba pikka elu elanud, ma olen nii mõndagi näinud oma elu. See on nüüd see virgin. Kas te tanid sinna? Tegelt on normaalne. Tegelt on normaalne. Tegelt on normaalne. Tegelt on normaalne. Naise naigis, vaata. Tegelt on normaalne. Ei on, ei päris ausalt. Tal on normaalne. Andke nõu meestele magamistoas. Ole julger olla lestakala. Ära mõtle üle. Sa pead jõudma visata naist. Muidu on mõtetu. Olge avatud nagu, tehke kõikide. Sama siin. Meestele magamistoas. Suur. Suur. Naiste poolest suur. Massi friist. Mis on avat, mis see ettepanek on siis, mis te tahaksite teha naistele? Selle suhtes prõmm võiks vägev olla, enne. Ütleme nii, et experience võiks olla nagu vägev. Sööge rohkem tussi ja tehke seda hästi, mitte, et te ei laku limpa jäätist. Ärge lihtsalt nagu lakkuge seda vaata. Sööd seda nagu homset ei oleks. Jaa, sa sööd seda nagu selles kodus nälg, nagu sa ema poole sulle nädal aega süüa annud. Ole julge. Enesekindel. Enesekindel, jah. Absoluutselt. Proovige ise asju, mis ta arvatab või meeldida vaata. Punased tuled paned tööle ja siis ütled, et improviseeri lihtsalt. Tule kusta ja kutpa ja muidugi. Huvitav. Huvitav. Nagu huvitav. Selgita. Kas ma võin jääb sinna öelda? Nagu huvitav. Võtta hästi mopsu või? Nii palju kui sa tead, lihtsalt tee. Ära ütle midagi. Ole vaid lihtsalt. Lihtsalt tehke midagi. Sulle meeldib, kui naine oleks ise domineeriv. Täpselt, no teeks midagi. Väga palju paned lihtsalt meritähte. Lihtsalt meritähte on. Liiga keeruline küsimus. Ta ei saa öelda, naine vaata pealt, ta ei saa. Sul on ootik mäng. Treenima peab. Mida täpsemalt? Jätkusuutlikkus. Sellepärast, et ma olen juba rekordid purustanud. See ei ole rekordi raamat officiali kirjas, aga alla 10 on öelnud. Sekundidest räägime. Kuidas leiab keegi aastal 2023 armastust? Netist. Ma ei tea. Tinderist? Ei. Internetist? Mis lehekülgedelt? Voodi.ee. Soovitan väga. Voodi.ee. Koju jõuad, siis vaata üle. No vana hea originaal maha ja taha. See on hea aus veebile. Mis sealt leiab siis? Erinevaid huvitavid asju. Kas ka armastust? Võib jopata, jah, ma arvan. Venemalt tellid endale mingi naine. Kui Venemalt tellid, siis juba human trafficking. Mis see mingi 3 euri tükka? Me teeme ikka legaalselt. Aga sinul? Snapchatist. Kui ta on 16, siis on juba hot. Ja siis voodis 60 meetri maratoni näiteks. Ma ei tea, ei leiagi. Mine kokku lukossa. Ei leiagi, siis kõik cheativad 11. Nii kurb elu. Jaa, on küll kurb. A, nii on. Mis koht on Koko Loko? Pärnus üks kõige kõvem koht üldse. Mis seal teha saab? Raulda ja mehi leida. Koko Lokost leiab mehi? Jaa. Siksed vana mehi 30+. Väljaspool kodu ja festivali näiteks. Ei leiagi. Sul on nii kurb vastus, miks? See on lihtsalt tõsi, mis ma teha saan. Kas sa näed, et ma olen praegu happy relationshipis? Püha järvel. Ei, mina tean. Läbi Tinderi nagu... Ta leidis juubost. Läbi juubo. Ta leidis juubost. Mis koht on juuba? Nagu Tinder või? Jaa, aga siis talapetele. 16+. Sa oled käinud seal või? Olen. Mis sa tegid seal? Ma sain bänni sealt. Miks sa bänni said? Ma ei kasutanud enda pilte. Oi, mis catfishisid või? No, see appropriate. Oi, pahand. Tinder. Tinder. Padu. Mis asja see on? Mingi siin on. Sa rohkem vene naisja saab. Taolistel üritustel on võimalik... Pühajärvel. Pühajärvel. Mis sa peaksid tegema, et Pühajärvel armastust leida? See on siis sõbralik ja lahe, et mingi naisega. Lihtsalt vaadake teda. Niimoodi sa pead. Täpselt. Ei kommenteeri, naine leitud juba. Aga kuidas leiab keegi aastal 2023 armastust sina? No, jah, niimoodi.
pederastis oli . Veits on mingit pederastjate värki ka . on aga... tead , eile võeti see seadus vastu . aga meest oli nii palju , et ära arma lihtsalt , nii on palju lihtsam nagu see . juhtus midagi ? ei , minul ei juhtunud . ei , minul ei juhtunud midagi , aga mul on paar sõpra , kes on ära armunud ja nendel on päris halvad asjad juhtunud . halvasti läinud . ei , las see armumine jääb . kas sa oled vallaline ? mul on enam mitte . Homie love . miks ? kuradi liiga palju valikuid . poest ei suuda krõpsupaki valida , et millist sa tahad , siis on suur samamoodi lihtsalt . miks te olete vallalised ? Badu ei aita mind , et Tinder ka , no mida . äkki siis ei ole õige koht , kus armastust leida ? jah , äkki ei ole , aga äkki täna püha . äkki on Pühajärv õige koht . just . äkki täna on see päev , kus te leiate oma armastust . võib-olla , võib-olla täiesti . siis tuleb aktiivne olla . jah , muidugi . kas sa oled vallaline ? jah . ei ole . miks sa vallaline oled ? sul on nii ilus ülikond seljas . naised peaksid tormi jooksma . täna jooksevad . jooksevad jah , kusjuures . miks sa vallaline oled ? Pole leidnud . Pole leidnud , aga Pühajärv on see koht , ma arvan . Ma läksin oma eluarmastusega suhte Pühajärvel eelmine aasta . meil on anniversari täna . miks sa vallaline oled ? Ma mõtlesin , et ma siin ei hakka otsima , kui tuleb , siis tuleb ja naudin ja panen mõlluna . mis sa Pühajärvel otsid ? ma otsin alkoholi . Kas sa oled vallaline ? jaa . miks ? mehed cheat'ivad sellepärast . sul on nii halvad kogemused meestega . ongi . ma ei tea , ma saatan mingi sita otsa kogu aeg , kõik on mingid lühikesed ka peal . lühikesed sitapead kõik . mis on kõige imelikum asi , mis mees või naine on magamistoas teid leidnud või öelnud ? oi , mul on hea . varbaid lakkunud . lakkunud . varbaid lakkunud ? mis sa tegid siis ? lasid lakkuda või ? ei ma tegin what the fuck näo , tõmbasin ära ja siis . äsasid varbaga ka ? jaa , muidugi . Teil on ka mingi varvaste teema või ? ei . Rimming , full rimming . seleta . Rimming nagu . mis seleta , ära hakka mingi jalka selle positsioonist hakka pihta , onju , ära hakka . ei hakka , et jalkat me ei pane . ei hakka kaamera ees ütlema seda . ma ei hakka kaamera ees ütlema . see rimming on nii p- teema . mulle üldse ei meeldinud . üks neiu tegi ja mulle üldse ei meeldinud see . see oli nagu eelmine aasta Beach Grandil . nii p- . mulle üldse ei meeldinud . selles mõttes , et kui Aasia tüdruk ütleb , et I m too young , et no ma ei tea , miks ta oma nime kordab . sul telefonis mäng on või ? mille peale ta seda ütles ? ma ei mäleta . mis mängud sul olid siis ? Balloons ja The Battles ja Clash of Clans . Feet Fetish . meile meeldisid varbad no. . ja sulle ei meeldinud ? ei . mis on kõige imelikum asi , mida mees on magamistoas teinud või ütlenud ? peeretanud . mis sa tegid siis , kui ta nii tegi ? tegid vastu või ? ei . ma hakkasin naerma . umbes sama asi . tervist , kallid härrad , ma ei tahaks teid sellisel ilusal suvepäeval väga segada . aga ometi tulid segama . ometi tulin segama . tahaks paar ilusat sõna öelda . tahaks teile soovida kõik inimesed kalleid jaane . väga ilusaid jaane teile sellisel ilusal suvepäeval . sellel mehel on ilmselgelt väga hea olla . ma rohkem ei tahaks öelda . liiga hea on olla ja . ma suruvan .